Parlamentu Nasionál husu governu atu reabilita merkadu Becora, nune'e negosiante sira bele fa'an sira-nia produtu ho seguru no dignu. Deputada bankada KHUNTO Olinda Guterres iha nia intervensaun iha plenária kestiona negosiante sira husi Bidau Senggol no Akadiru Hun ne'ebé governu hasai ona ba iha merkadu Manleu ho Taibesi, maibé fatin la sufisiente hodi akumula hotu sira. Tuir nia, governu muda negosiante sira-ne'e hodi kria fali problema entre negosiante sira iha merkadu refere tanba hadau malu fatin. Tanba ne'e nia sujere ba governu tenke kria fatin ne'ebé dignu no seguru ba sira hodi hala'o sira-nia negósiu. Vendedór sira ne'ebé iha Akadiru Hun, Bidau, atu pinda ba, governu atu pinda sira ba iha Manleu, ba Manleu i Taibesi. Ne'e, tuir ha'u-nia haree, uma ida karik ema na'in iha tiha ona ne'ebá. Se muda tan ita-nia alin sira, vendedór sira ne'e ba kria konfuzaun foun. Dala ruma. Tanba tinan-tinan sempre akontese. Sira ba ne'ebá, dala ruma ema sira fa'an bukan ba bele fó fatin ba sira. Bele limita sira. Ba mós iha Taibesi, hanesan de'it, tantu faz. Sira ba, dala ruma ema bele duni, tanba ida-ne'e fatin ami, ami ba uluk, ba, oi, oi, ne'ebé ha'u sujere ba governu, karik bele karik ita-nia merkadu uluk iha Becora, ne'e ha'u sujere ba governu. Se bele. Iha merkadu Becora, ne'ebé uluk, tempu Indonézia kedas iha ne'ebá, se bele hadi'a iha ne'ebá, materiál ema sira ne'ebé, vendedór sira ne'ebé bele pinda ba ne'ebá bele karik. Ne'e ha'u sujere ba governu. Segundu, Antes ne'e, iha konferénsia imprensa iha segunda semana kotuk, iha Bidau Akadiru Hun, portavós Manuel Sarmento dehan, governu atu hasai negosiante sira husi Senggol ne'e sein karta notifikasaun ruma. Nune'e negosiante sira husi Senggol no Bidau Akadiru Hun sei konvoka reuniaun ida ho governu, molok hasai sira husi fatin refere. Portantu, governu rekolla ona dadus negosiante sira iha Senggol no Bidau Akadiru Hun, agora hein de'it ona desizaun husi governu atu muda sira. No iha loron 29 fulan Marsu ne'e, seguransa guarda merkadoria fó informasaun hodi haruka negosiante sira atu hamamuk fatin refere. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.